fa anao zalalimam bado sérieux za nahita olo anao olo mahay mihira fa anao tsy mahay mampisoma vraiment anao tegna vraiment olo tsy mahay mampisoma tsy vitaniranao ary limam fa playback anao avy akato mihira message nakaty zegny mandeha amin'ny lima raiky le mihira oh my baby, oh my baba, love him no daddy oh, love him no daddy oh. Izy koa mbola nisy edy olo fan nandilitra za tambony tany ty lima tsisy karaza. Par exemple fo nampisoma anao tam la sirène taloha tanao sibe teto tamin'ny tam la sirène tary mbola ty benaka niany lendi ty benaka nampisoma koa anao tam la fourmi tadja manjary tagny tam la fourmi mbola nandeha nagnantogno anao za lima ndraiky fitiavako anao ity koa preuve nakafa za tagny ito verty ito le za tam la sirène ito za tamin'ny la fourmi fa anao zalalimam bado sérieux za nahita olo anao olo mahay mihira fa anao tsy mahay mampisoma vraiment anao tegna vraiment olo tsy mahay mampisoma tsy vitaniranao ary limam fa playback anao avy akato mihira oui ayo saute fou mameno refrain karaha ohatrany hoe anao nandeha nihira tamin'ny tambon'ny stade zegny saute jusqu'à ta miala zegny asitabataba aroa zegny fo refrain anao ary soit anao mivolagna saute soit anao mivolagna hoe asitabataba be anao hiranao tsy mihira feky donc mihiranao même pas songonao mitemitemy phrase araiky fa mijanogno anao defa saute koa koragna za ty tsara nahita za mbarako anao nisy olo zay tatanarivo anao nampisoma tatanarivo tsy haiko tamin'ny stade nino ma anao nisasahen'olo jiaby tary satria no nino nisasahen'olo tamin'ny stade tary anao satria no nino feonao deux voix afa hiranao avanao en playback afa koa raha kapokapoan'ny vavanao ary anao la sat anao malia am raha nankory olo andeha ampisoma olo magnano raha karaha io misy anao izy koa magnano karaha io fo ataonao anao ndraiky dila mahay mihira fa olo jiaby mangalanao mikakajo satria no nino afa raha volagniny vavanao ary hafa koa ira tandrignesan'olo raha anao fa tsy vitany playback feonao saute zay fo raha regny ary tsisy hafa eky saute aya tsika zay fo mba magnovoa hely mba par exemple la mifidiranao ary akora anao jiaby mbola tsara ro si be mba nivolagna saute anao mba nihirahiranao anao indraiky fo anao nivolagna hoe saute defa mba mihirahiranao anao koa tsy mihirahiranao refrain vavanao saute fo saute asitabataba be zay ty tsy forcenao andy saute diano enantetary andi tandregny jijinao andeha agnaraka raha handy volagninao anao ry mandeha mihira dianao fa tsy andeha pahilika zay saute za ty nandeha za spectacle Natal za tsara nahita raha Natal zegny dila mahay mampisoma mbo hitanao anao miteny fanao tompony miporanao fanao kontiany nefa nanao ninao kone par exemple fo hirany Natal zegny anao miteny fanao tompony sat ayo nantegna lany fagna mba magnovoa feeling mbola tsara za jo ty par exemple tanao zavinareo vidéo azako vidéo avy fara marque za tagny tsisy raha pare liamo vraiment tu es nul anao même mira fa anao tsy mahay mampisoma olo ko natao edy anao tary donc même pas 10% tsy azonao donc 5% olo jiaby ke za amizay misy vidéo hely zay ty marakan-tegna tagny asa za mavandy asa zovy mavandy anareo koa misy za iranany ty jusqu'à am farany saute forakoragniny mba magnovoa anao olo mbola vora antony mahatonga tegna mivolagna baka anao olo mbola voisoma am raha ty fa anao zana tegna tsy mahay mampisoma marigny feonao mizara ro karaha ohatrany misy feo misy problème de voix anao koa mire
Hiranao na hiranao tsy ataonao. Sot fo. Ziska amin'ny farany. Karaha ohatra hoe nirenao bebe. Sot. Zay fo hiranao. Mba magnovoafy link ny lehilahy ty fa anao ko karaha io fo ataonao. Olo mangalanao indraiky, olo aveo kajo. Franchement anao tegna mahay mihira anao fa anao tsy mahay mampisoma olo, tsy hainao mampiravoravo fon'olo, anao tsy mahay manotogno fon'olo. Azonao anao karaha ohatrany hoe andeha misaotisaoty olo fô dianao aveo anao miala. Zavinareo vidéo ty so antegna koa voa tia problème tia miditry ran'olo marika antegna tagny. Point. Nós mira. Babanazi, ça voilà. Les babos mira nazi. Ah, nós, voilà, sot, também mira na diabo. Mas, nós vamos dar no som. Eu água todo Diska frianga noi vona sot por noi. Trazan lá no vor. Putia vola nei. Sot pone granal yam sot. Apa pra me fermi sot. Sot, mama. What's that job say? They like to have some amare. Não, this will say. Taba bem, sot. Deve uma menina. Tá puto. Dan Fonga taba be. William at sama Marvel William sama Toma. Sama ko black nulpo. Dan no tap tayo sa parele latia. Yan bola nay. Laningam sot for a friend no. Sot is para ready. Yan bola. Man, all you have to pare marne. Nagin man at